Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand and Lunabelle. Tsala ya rona e pelokgale Lunabelle o utlwile botlhoko gompieno. Morutabana wa gagwe o ya kwa sekolong se sengwe mme go tla morutabana o mošwa. Lunabelle o ne a rata morutabana wa gagwe thata. O mo rutile go bala le go tshwantsha. Ga itumelela phetogo e le seng. Gongwe ditsala tsa gagwe kwa Woodlands di tla mo thusa gore morutabana wa gagwe a seke a tsamaya. Dumela re o. Dumela Lunabelle. O goreng o tlhoname ngwanake? Morutabana wa me o ya kwa sekolong se seng. Ga ke batle gore a tsamaye. O ke maswabi go utlwa seo ngwanake. Nka dira jang gore a seka ya kwa sekolong se sengwe re o? Ga ke itse ngwanake. Gongwe o ka nagana ka ene. Go nagana ka ene go tle le go nthusa jang re o? Le ka fela Lunabelle. Gongwe seo se tla dira gore o ikutlwe botoka. Ke mo naganne letsatsi lotlhe. Seo se nkutlwisa botlhoko thata. Fela ke tla leka re o. Se tshwenyege Lunabelle ngwanake. Tsotlhe di tla apara tshiamo go sa le gale. Ke solofela jalo re o. Go mongwe gape yo tlhokang boitumelo. Ke mang? Ke Gerald. Ga ikutlwe sentle gompieno. Gongwe o tla nna botoka fa a go bona. Go siame re o. Ke tla go bona kgantele. Kgantele Lunabelle, o se ka wa tshwanyega wa utlwa ngwanaka. Lunabelle o santse a tshwenyegile thata ka morutabana wa gagwe yo a yang kwa sekolong se sengwe. Re Om o rile go akanya ka ene go tla dira gore a ikutlwe botoka. O ntsha doodle go itshabekela pina e monate. O gopola nako e monate e a nnileng le yona le morutabana wa gagwe fa ntse a tshameka pina e. Nnyaa, jaanong o mo gopola go fetisisa. O tla ya kwa go Gerald go leka go lebala ka ga morutabana wa gagwe. Lunabelle o fitlhela nkwe a itapolositse. O robetse mo fatshe o lebile kwa godimo. O dira eng? Dumela nkwe. Dumela Lunabelle. O lebile eng kwa godimo? Ga go ngaro gompieno. Ke leka go bona gore maru a godisiwa ke eng gore a nne matona jaana. Ga ke itse ke bone sepe. Fa Gerald a ka be a le teng, o ne a tlile go itlhaganela mme a ntlisetse maru. Re o mompoleletse gore ga ikutlwe sentle. Molato keng? O na le mokgotlhwane. O letse a go tlhola ebile a ethimola. O kae jaanong? O kwa ga Ted. Ted o mo diretse sopo e monate gore a ikutlwe botoka. Ao, Gerald wa batho, o tshwanetse ba sa itumela. Nnyaa le nna ka se itumele fa ke sa kgone go ya kwa ntle ke tshameke le ditsala tsa me. Re tlhoka go dira sengwe se se ka mo tlisetsang boitumelo. Tla re akanye nkwe. Go siame. Ke a akanya. Gongwe re ka mo naya ditlhako tsa go siana. A ka se kgone go siana. O tshwanetse a nne mo teng ga ntlo. Gongwe re ka mo naya maungo a a ratang. Seo ke kakanyo e ntle. O rata maungo afe? O rata diapole, di-strawberry le dinamune. Oh, ke itumela se kakanyo e ya maungo
thata wa itse o botlhalenkwe nnyatlhe re tlile go bona maungo a kae se tshwenyege Lunabel fa ke latlhegile ditsala tsa me tsa dintsi di tla mpontsha tsela di kwa kae ke tsele tsa re di sale morago Lunabel le Nkwe ba latela dintsi go ya kwa bankeng ba batlana le maungo dintsi di supa kwa letsogong la molema ke eng seo ija ke diapole tse 4 tse di lebegang di le monate Lunabel le Nkwe ba setse dintsi morago go fitlhela kwa borogong ke eng mo pele ga borogo dintsi di supa kwa letsogong la moja ke di-strawberry di bontsha di le monate jaanong Lunabel le Nkwe ba saletswe ke dinamune dintsi di supa kwa lephotophothong ke bao ba ragoga ba fitlhile kwa lephotophothong ba simolola go lapa jaanong le dintsi di lapile di bolelela Nkwe gore di batla go ikhutsa Nkwe le Lunabel ba tlile go bona jang dinamune ba le esi ba leba kwa lekwa Emma ke eng seo Lunabel o bona dinamune Nkwe o itlhaganela go di tsaya jaanong ba feditse ba kaya kwa go Ted gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya a bonang ke Nkwe re ya tsamaya re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya bonang ke Gerald re ya tsamaya re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya bonang ke Lily re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya ditsala re opele mmogo 1 2 3 4 re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya ke solofela gore Gerald o tla rata mpho e tswang mo ditsaleng tsa gagwe e tla dira gore a ikutlwe botoka ke ipotsa gore a Lunabel o lemoga gore fa o nagana ka maikutlo a batho ba bang seo se dira gore le wena o ikutlwe botoka oho ya fisa go siame ke tla go batlela e tsididi e kwa kae Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. ke mang ke nna le Gerald oh Lunabel ke maswabi o ka se kgone go nna fa goreng Gerald o a lwala mme fa o ka mo atemela o tla tshwarwa ke bokgotlhwane jaaka ene jaaka nna o se go fale Gerald o ikutlwa jang ke itumela thata fa ikutlwa botoka Gerald re go tliseditse maungo a gongwe o ka abela Ted a mangwe a o itse gore maungo a siametse go lwantsha mogotlhwane le go ithimola ke lebogile go menagane gongwe kgantele re tla ikutlwa botoka re tla tlogela maungo afa le ikhutse re a leboga le tsamaye sentle le sale sentle
Lunabel, a Gerald o ikutlwa botoka? ee re nna lenkwe re mo iseditse maungo a a ratang gore a itumele gape a ikutlwe botoka A kakanyo e ntle banna. go direla Gerald mpho e go dile gore ke akanye ka morutabana wa me Ka nnete, ee ke akanya gore le ena o utlwile botlhoko ka gore o a tsamaya o tlogela setlhopha sa gagwe o tshwanetse a bo a utlwile botlhoko. jaanong ke tlile go mo direla setshwantsho gore a ikutlwe botoka le gore a nne re gopola ka sone A kakanyo e ntle Lunabel. Ke a itse gore o tlile go se rata. ke tla go bona mo nakong e e tlang re Ke tla go bona mo nakong e e sa fediseng pelo Lunabel ngwanake.